Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1. The Master Physics ni channel o. Hingke norok ani gana nugwi mankha na, tini tei khoroksa Tipra Idol ni contestant, tini Mister Basrang, versatile singer of Tipra Idol, abo khe bono Mister Khowai bo hinwi mano chwng, hai da? Hingke tabuk chwng bo bai kok kisa thani salainai, karon tini to grand finale, hai da? Belai no excitement ni day, hai da? Aswk to excitement to hinwi maya. Normal no je normal no, hai da? Ang khe norokni bodol thai excited wngjak. Je wngmano. Miyani simi sang thwi miya se ming tongkha. Do, hingke chwng twrwk twrwk sinimung phaikhe thanglainai, sinimung tang already rwphaikha, haiphano tei nini khuktwi chwng sinimung lainai, kisa nini sinimung rwgradi. Ani sinimung to tasing sawi thangkha. Ani mung khe to Basrang Debbarma. Ani kami hwnkha khe Haripur, abo Bormodeng hinwi sinijago, abo hwnkhe Khowai district o kwlaio ta. Hingke norok khwnai mankha na bini sinimung, bachelor khoda tabuk tamo sadi? Bachelor no. Karon studies to already complete wngkha, graduation to khai pikha na? Graduation complete. Master khai tongo, hai da? Masters khai tongo. That means bini je serial phaidi phaidi wngjak hai diba? Ready tongmani joto no hai se. Hinkhe tabuk Tipra Idol thangkha to teibo fan following bangnai hai da? Kokrwi. Kintu grand finale hai diba? Miya horogo tamo rok imang nukha sai thangkha. Ang imang le muitu kwrwi kha, amsake lengjak ni muktwi rwlaikha, nogo thangkha khe no sai ma rwliya bo. Tamo karon lengkha, baksa sai khna gari khe. Mani miya sapung rehearsal rok khlai laikha. Miya simi ya, thangnai 3 days ekdom rehearsal o bai tongmani, hingke kisa lengjak, nogo thangwi no muktwi lai kha siyang thango. Rehearsal o tamo Tipra Idol ni bagwi de rehearsal khai na Christmas ni bagwi khai bo kisa sai khna gari. Tipra Idol ni bagwi ko, final ni bagwi. Karon salta salni pore khe Christmas se diba? Hingke ani bagwi ani kisa bwkha sumung phaikha ta. Aw, aw. Tipra Idol ni bagwi de khaikha na Christmas ni bagwi khaikha? Christmas ni bagwi to khlaina nangwi tongkha. Abono jora to ri maya wngwi tongrao. Tini paikha hingke khwna simi khe rima. Abo tini horni simi changlai maka. Abo hai kha. Jai hok kokrwi hingke imang rok temon kunu nukliya hai diba? Imang saisi ma nukliya. Jai hok kokrwi. Hingke tabuk tini to grand finale hai diba? Tini final. Bahai rok ni feelings wng tong tabuk, bahai ni bwkha rok bahai wng tong sai khna ani viewers no. Feelings hwnwi to, aw kisa to, mane life o first time obo hai. Nwng part nahai tongmani ba final o hwnwi chwng stage o nugwi grand khai khlaimani nai thangmani nugwi tongo. Hwnkhe kisa to special feel khaio. Tang hwnkhe life o, life ni first time experience wngnani thangwi tongo. Mane win wngthung ya thu, kya mane excitement amswk bo wngo bo hinwi tang hwnkhe abo sak sak no narwgwi tonwi tong hinma kwlai na tamo saimanya tobo kisa special le feel khai ta tini ni sal. Karon chini future bahai wngnai wngya abo to chini yago ya, hai diba? Aboni bagwi khoroksa uansukjak tongo, already plan khaijak tongo, hai diba? Ani bagwi chwng abono tei aswk uansukmani bo kok ya, hai da? Jai hok kokrwi. Tei kisa swngmung khe hai se Basrang. In case tini nwng Tipra Idol ni winner wng thangkha. Prize money to mannai. Age chwngno prize money kok rok swngjak, prize money kok rok ma swngsinai. Scooty bo manai, 1 lakh bo manai thanai, hai da, winner hisabe. Nwng o rang puisa rok bai le tamo rok khainai rok hinwi uansukjak tabuk? Ang first of all to ang paiya hinwi ang kha kaya. Tang hinkhe ang ani best rwnai, ani chuksak tini thangnai o ani sal kaham mano, tini ani bagwi tei khoroksani bagwi kaham wngwi mano. Phiya ang ani kok no bo se oro phai swrwngmung mankha. Sudu oro competition no simi ya, phiya 16 top 7 o tongwi tongbaio. Top 7 o tongwi tongbaio, borokni thani rogo bo khoroksa khoroksani thani o kaisa kaisa qualities swrwngjaknai, adopt khaijaknai abo hai rok nugo, abo hai rok swrwng mano. Hwnkhe painani paiya to kotor kok ya, tobo swngkha ba. If na, in case jiti kha. In case, suppose idla, jodi jitiwi thangkha khe ani abo hai kono uansukjak kwrwi, ang a prize money bai obo hai khlainai, ang obo hai khlainai, amo hai rok to uansukjak kwrwi. Abo jodi wngwi thangkha khe aphuru no uansukjak twi wngwi nang kha kao ta. Tobo tabo hai o kunu planning rok khlaijak kwrwi. Kwrwi na. Norok khaijak de khaijak ang saimaya, ang le hai khaijak tongo. Mane Tipra Idol in case wng thangkha ang tam tam khainai ang niji uansuk ta. Tobo ani rwchapmung rok kwbangma pending khlaijak tongo. Studio rogo rwjak tongo baksa pending. Abo rok ego yago rang puisa rok tei tong kha ba khlai paimano dakti abo hai ta. Ano singing no tini nwng mungsa mungsa arang no singing no teisa thepai mano amo hai ta. Ba classical bo swrwng kha. Ba teisa platform kotor ni bagwi phano mane preparation ma thok hai diba. Do omo to paikha ni singing no tei. Omo no karwi chini Tripura o to, Tripura haste to kwbangma kwrwi bigra rok tongo, hai da? Borok ni bagwi nini khao kuno uansukmung da tong? Tipra Idol jiti thung jiti ya thung, o prize money man thung maya thung. In case nwng in future o kaisa kaisa mane nini life o nwng establish khaikha ta, wng thangkha. Aphuru nwng bumtwi irok khainani uansukwi tong? Ba uansukmung tong nini sago tabuk? Khao ta sago ya. Sana thangkha hwnkhe to, mane chwng bui kwbangma no natwi kokrok bai phano salaima rok nugo na. Ang mane abo hai khe sana tong muchungya. Muchungya. Jephuru khlai kha hwnkhe saiwi khlai nukjakma se teibo bui bai sajak khugo. Teibo bui bai tisajak khugo. Kaitorni mokolo kaham. Hwnkhe abo hai to kunu sana muchungya. Chwng to Kaitorni borok, agi bo chwng buino chubawi no phaio. Borok bai joto bai chwng kaham, arini borok bai kaham, kha kaham kheno tongo. Hwnkhe mane obviously muchungo, chukya no ang bini slai tikisa chugwi tongkhe bono phano tikisa bini nangma jorao ang bini samungo bini nangma chugwi mankha hwnkhe abo kaisa hamari no. Er mane khao already chujak tongo he da? Chujak. O yak chukya ni bagwi tabuk yak no haino mochomwi ma tongo tei mane chubai maya kho. Hwnkhe norok khna khna chini takhuk Basrang, bo Tipra Idol kwplai hwnkhe, je prize money rok bai tamo khainai khaya, ba Tipra Idol o bo kwplai wngthung ya thung, ba prize money manthung maya thung. In future o bo chini Tiprasa kwrwi bigra ba jara chukya rok ni bagwi bo mungsa mungsa khainai hinwi bini khao chongjak tongo. Bo ta khuk bai peplana muchungya phano bini khao chongjak tongo. Hwnkhe bo abono future kubo khainai hinwi bo tabuk ano sai khna rwkha. Hwnkhe tinini koklamni pandana aswk lok rwlailiya, karon jora bisi kwrwi kha. Ani bagwi paithakni kok bono ang kwchar sinai. Tini to grand finale, he diba? Tamo swrwng nwng, rwchapmung rok swrwng kha, abo sai khna kisa. Rwchapmung hwnkha khe tini to folk bo tongo final o ba. Hwnkha khe folk bai yako bai miliwi kaibrwi khlai ba. Tangbrwi ta. Hwnkhe kokno aswk kholok lailiya, jora kwrwi ba nwng lengma lengsa phaimani. Logo logo chini chera aswk rwkha bono. Hwnkhe nono all the best hwnai. Hambai, hambai. Kaham khe perform khaimanthung. Tai sago joto energy tongmani abono bai rwkhlaino tini rimanthung hwnwi. Nono teisa kha kaham tei chibai yapharo. Tai nwng kwplai wngthung hwnwi. Chwng wish khainai hai se. Hambai, hambai. Aswkno. Belai.